Muruṅwa a tshi dalela Josefa hu madekwana, Maria o no vha muthu wa thovhela, u ri, Hee Josefa, u songo ṱuwela mufumakadzi wau, ngauri u tshi vhona Maria muthu wa thovhela, u ḓo beba murwa ane wa ḓo mu ira dzina ḽa Jesu, ngauri ndi ene ane a ḓo tshidza vhathu vhawe zwivhini zwavho. Ngauri vhanna vha na zwivhi zwavho, vhafumakadzi vha na zwivhi zwavho. Haleluya! Ndi zwone zwe Jesu a ḓela zwone. Vha nga vha vha tshi lwala nga ano madekwana, vha songo ḓidzhiela nṱha mani. Kha vha ḓisedze vha vhone zwivhi zwavho, ngauri muṅwe na muṅwe u na zwivhi zwawe. Vha humbula ndi tshi vhuya nda vha mungafha uri Ee, ndi nga vha ndo ita zwithu zwingafhani? A vha ḓo humbulavho ndi vha humbudze uri muthu o vha a tshi vha itela tshauri na tshauri, muthu o vha a tshi vha khakhela, mara milomoni vha sa koni u amba, mara mbilu i tshi khou amba. A vha humbule uri zwe vha vha tshi humbula arali vha vho zwi ita vha ḓo a vhe nnḓa. A vha humbule uri vho humbula mini musi muthu o vha sema, musi vhana vho lwa muṅwe a ḓa a sema na muḓini wavho. Vho vha vha sa sali vha tshi ḓirwa khani vha tshi ri ndi uri ha nḓivhi arali vha vha tshi nḓivha zwe vha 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 tshi humbula. Haleluya! Muṱhannga no pfi Jesu. Ee, muṱhannga a si na ndavha, muṱhannga wo shuma nga maanḓa, muṱhannga a sa bvafhi uri a tshi fhira Ngauri vho vha tshi tshimbila na gogo ḽihulu, khamusi vho 5,000 u sa vhaliwi vhanna, vhafumakadzi na vhana fhedzi, mara mutsindo wa pfala. U khou pfala kha munna a sa vhoni, mara phungo o i pfa. Na vhone phungo vha nga vha vho i pfa. O vha o zwi pfa zwa uri hu na muṅwe munna we a vha e mavhiḓani a no pfi Lazaro o vuwa. O vha o zwi pfa zwa uri hu na muṅwe munna we a vha e ishani ḽa Bethesda, na ene isha ḽi tshi rithwa o vha a sa koni u takuwa mara o fhola. O vha o pfa zwa uri hu na muṅwe mufumakadzi lwa miṅwaha ya 12 we a vha a tshi lwala vhulwadze ha ṅombe, na ene o fhola. O vha o vhuya a pfa nga maṅwe mabofu mavhili na ane o fhiwa maṱo. O vhuya a vhuya a pfa nga muṅwe munna wa Magadara na ene mimuya mivhi yo bviswa. A ri arali nda nga meso munna a tshi fhira ndema ndi nga si tsha dovha nda wana maṱo. Ho munna o fara suitcase ya zwa ṱaḓulu, maṱo a hone, u amba u hone, vhusiwana vhu ya bva, lupfumo lu hone, u hangwela zwivhi hu hone, vhukhethwa na maanḓa a muya mukhethwa zwi a wanala. U fa wa ya ṱaḓulu zwi a wanala, u tshilela Jehova zwi a wanala. A ri arali ho munna nda nga mu litsha ṋamusi a fhira, a thi tsha ḓo dovha nda vhona. U tou nga vho sevheliwa zwa uri u khou ya tshifhambanoni, ha tsha ḓo dovha a vhuya nga Jeriko. I khou tou vha nḓila yo bvaya nga Jeriko a tshi khou ya tshifhambanoni. Uri naa ndi mutsindo wa mini uyo ndo no khou pfa? Vha ri, Hei, ndi Jesu wa Nazareta, u khou fhira. Ha khou ima, u khou fhira. U khou fhirela Jeriko. Na ṋamusi nga ano madekwana, hanga ha khou dzula, u khou fhirela kha Paseka ine ya khou ḓa hanefha. Mara dennde a si heḽi, na vhathu a si avha fhedzi, vha ḓo vhona zwimangadzo. Mara ene u khou fhirela phanḓa. Ho munna wa bofu a ri, Ya, arali ho muṱhannga nda mu litsha a fhira, muṱhannga ane a sa balelwi nga tshithu, ane a kundwi nga tshithu, arali nda nga mu litsha a fhira, a thi tsha ḓo dovha nda wana maṱo. A thi ḓivhi uri vhone vha khou ṱoḓa mini nga ano madekwana. A thi ḓivhi uri vhone vha khou lila mini nga ano madekwana. Nangwe lu lwo thoma mani, vha songo vha na ndavha. Nangwe vha tshi khou zwi pfa lwo thoma, vha songo vha na ndavha. Vhone kha vha tende zwauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi na maanḓa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ḓo vha itela zwine vha khou lila. Vha tshi tou ri ndi Jesu wa Nazareta, a imela u vhidzelela a tshi ri, Nkhathutshele, nkhangwele zwivhi. Nga iṅwe nḓila, zwivhi zwawe u a zwi ḓivha u bva hanani hawe. Havha vhathu vho holefhala vha na swili, a vha ṱoḓi u pfa tsha muṅwe. Zwivhi zwawe u a zwi ḓivha. A ngo vhuya a thoma a vhudzisa uri Jesu murwa wa Davida nkhathutshele nga iṅwe nḓila nkhangwele zwivhi ndi na zwivhi zwinzhi nga maanḓa zwivhi zwanga ndi a zwi ḓivha u tou ri nkhangwele zwivhi Jesu a ima vha vho zwi tou ri nkhathutshele khangwele zwivhi Jesu a ima Vha a tshi ima vha ri, Hai, hai, u khou dina, u khou dina muhulwane. Jesu a ri, Ha, mu litsheni ni mu ḓise ngeno. Na vhone nga ano madekwana a ri nga vha thivheli ngori zwidulo zwi hone hafha zwo rabela uri arali vha na tshine vha khou tshi ṱoḓa vha tshi wane hafha phanḓa, vha na tshine vha khou tshi lila vha tshi wane hafha phanḓa. Haleluya! Vha songo shona vhathu, hai tshifhinga tsha hone tshi tshi swika vha ḓe vha dzhie zwine vha khou lila, ngauri ri tshi khou amba zwino u hone munna wa tshifhambano, u hone munna wa mavhadzi zwanḓani, u hone munna wa mushumi. Haleluya! Hey, hai hana ndavha uri vhone vha dzhena ivangeli, hai a si wa ivangeli, ndi wa shango ḽoṱhe. Haleluya! Ah, ndi mudzimu wa shango ḽoṱhe. Ndi ngazwo vha fela nṱha nda tshifhambano, ndi ngazwo malofha awe a shuluwa nṱha nda tshifhambano. Vha songo ri hai vhaḽa vhathu vha ḽa kereke, hai a si ya vhathu, ndi ya vhathu vhoṱhe, ndi ya shango ḽoṱhe. Vha tshi ṱoḓa u tshidzwa vha a tshidzwa. Haleluya! A ri vha ri mu ḓiseni ngeno. U funa ni tshi u itani? A ri uri ndi dovhe ndi vhone. Na vhone mbudziso ya ḓa nga ano madekwana. Vha funa Jesu a tshi vha itani? Ndi tshini tshine vha khou tshi ṱoḓa? Ndi tshini tshine vha khou tshi lila? Ha kundwi hoyu munna a no pfi Jesu. Zwithu zwoṱhe zwi nae. Vha nga vha vha khou ṱoḓa vhana, vha hone. Vha nga vha vha khou ṱoḓa vhuṱali, vhu hone. Vha nga vha vha khou ṱoḓa muḓi wavhuḓi wa khwaṱhaho, u hone. Vha nga vha vha khou ṱoḓa mashaka, a hone. Vha nga vha vho lwa na lushaka, vha u ya vhuyedzedza vha nga vha si amba na havha havho u ya vha vhuyedzedza vha nga vha si amba na ṅwana wa miyavho u ya vha vhuyedzedza vha nga vho lwa na shango ḽoṱhe vha ya vhuyelela nga mulandu wa Jesu. Ah, muṱhannga wa zwiṱanga ndi ene ane ra khou amba ngaye nga ano madekwana. A ri ḓivhi uri vhone vha khou lila nga mini. Nṋe hu na zwine nda khou zwi ṱoḓa khae. Arali vha tshi u tshi kha ḓi tshila hu na zwine nda khou zwi ṱoḓa. Arali vha kha ḓi tshila hu na zwine vha zwi lila. Haleluya! Ndi vha vhudze tshimangadzo. Ndo ima ṋamusi hafha, ndi birthday yanga. Zwino, haleluya, zwino ndi khou vha vhudza, ndi khou vha vhudza tshimangadzo vha tshimbile nazwo. Ndi na miṅwaha ya 51 kha Mudzimu. A thi ndi tshi bebiwa, Mudzimu o vhea miṅwaha yanga yo imaho nga uri ine thi i ḓivhi, kana o vhea 52, kana o vhea 60, kana o vhea 70, a thi zwi ḓivhi. Hezwi nṋe ndi tshi khou ri plus one, ene uri minus one. Hezwi nṋe ndi khou ri 51, ene uri a ḓivhi tshithu o sala 2, ene a ḓivhi tshithu o sala 1. Iwe khou pembela nga maanḓa, madzuloni uri u lile nga maanḓa uri miṅwaha si minzhi. Vha vhona unga ndi nga swikisa 51 nda ri 102. No, a si zwone. Ḓivhudze vha khou takalela 60 matsina u sala vhege mbili nga ḓuvha ḽavho ḽa u bebya, vha ri Mudzimu khou ṱusa, a khou engedza, u khou ṱusa. A nga vha vho mpha 60, a ri ho sala 59, zwino uri kha 59 ho sala 9. Ndi zwine a khou ita kha muthu muṅwe na muṅwe. Ndi humbule wo dzula hanefho.